Eˬ le, yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ pa le awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ mehˆ maˇ mawˬ ve mehˍ. Yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve le hk'e te leh, yaˇ miˇ ehˉ chi liꞈ hk'aˬ nyiˇ taˇ henˇ naˉ nawˬ. Paw nuˬ le. Ha yawˇ piˇ tawˇ, yawˇ paw nuˬ henˇ ve ceˇ hk'e te leh yawˇ liꞈ yaˇ hkui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ loˍ ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ teˇ co-e teˇ g'aˇ veuꞈ laˇ piˇ ve le hk'e k'o chi teˇ hkui aˬ ma loˍ naˉ miˇ nawˬ. Chu hpuˇ mui a hkuˇ nyi cawˬ leh. Hkuˇ nyi kaꞈ awˬ piˍ ceˇ le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le cheꞈ, awˬ e awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ cheꞈ, awˬ pa le nyiˇ leh nyiˇ nyiˇ leh yaˇ hu chehˇ ve le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shu teˇ g'aˇ taˇ piˇ gaˇ k'o naˉ le, ngaˬ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ ca yuˬ piˇ la kaꞈ hpehꞈ naˉ awˬ lawn ngaˬ ca nyiˇ laˬ chehˇ leh naˉ le hk'e k'o chi yaˇ miˇ ehˉ chi yawˇ liꞈ teˇ taˇ henˇ chehˇ ve ceˇ awˬ shehˍ ma ehˉ kaꞈ daꞈ puiˉ neˇ jaˇ le cheꞈ. Hk'e k'o, awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ ve ceˇ awˬ e baˬ laˇ ve le. Baˬ daꞈ ve ceˇ hk'e te leh awˬ pa k'o le nyiˇ leh nyiˇ nyiˇ leh yaˇ hu naˉ haˉ veuꞈ a nyi cawˬ le naˍ kaꞈ po ehˉ veuꞈ a nyi haˉ veuꞈ a nyi haˉ veuꞈ leh, ngaˬ teˇ co-e veuꞈ laˇ piˇ ve le choˇ naˆ le. Yawˇ te puiˉ a nyi. Paw nuˬ teˇ taˇ yawˇ naˍ baꞈ fuiˉ laˇ ve veuꞈ a ve yoˬ ve ngaˬ kaꞈ. Paw nuˬ mawˇ mawˇ hk'aˆ le chi beuꞈ k'oˆ a loˬ. Yawˇ liꞈ yaˇ hkui teˇ co-e teˇ g'aˇ heꞈ ve ceˇ aˉ poꞈ kaꞈ nyi nyi cawˇ aˉ poꞈ chi hk'e yuˬ laˇ nyi nyi. Maˇ heˆ aˉ poꞈ hpui a nyi oˇ ve chi hk'e teˇ yaꞈ yuˬ laˇ ngaˬ veuꞈ laˇ ve cawˇ naˍ cawˇ naˍ. Aˉ miˇ aˉ poꞈ kaꞈ hpui a nyi aˉ poꞈ kaꞈ. Haˉ veuꞈ a nyi sheˍ veuꞈ a nyi veuꞈ leh awˬ ha htawnˍ maˍ piˇ shu a kaꞈ. Veuꞈ a leh htawnˍ maˍ piˇ le shu a kaꞈ. A shu teˇ g'aˇ leh awˬ ga piˇ ga piˇ gaˇ k'o naˉ le, awˬ pa mehˆ maˇ mawˬ ve le nyiˇ nyiˇ leh yaˇ hu chehˇ ve le hk'e k'o yaˇ liꞈ henˇ chehˇ ve naˉ ga piˇ gaˇ k'o naˉ le, nawˬ geh chehˇ a ve le chi teˇ g'aˇ a. Yawˇ awˬ pa hu chehˇ ve le hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ teˇ taˇ gaˬ ve ceˇ aˉ poꞈ kaꞈ veuꞈ a nyi teˇ co-e te veuꞈ a nyi liꞈ yaˇ hkui g'a loˍ ve ceˇ le liꞈ yaˇ liꞈ henˇ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ loˍ ve ceˇ le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh a. Liꞈ k'oˆ teˇ le liꞈ teˇ taˇ haˉ veuꞈ a nyi aˉ poꞈ kaꞈ veuꞈ a nyi aˉ miˇ hehꞈ teˇ pa teˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ te puiˉ a nawˬ aˉ mawˬ ve a. Awˬ pa kehˉ awˬ yaˇ tcuhˉ te puiˉ. A uiˍ heˍ leh teˇ taˇ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ miˇ nawˬ. Yoˬ le, hk'awꞈ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve ceˇ cheꞈ. Hto, mehˇchawˇpaˍ yaˇ hu g'a ve chaw nyi nyi sheˍ le. Ngaˬ ngaˬ mehˍ, awˬ e ca chehˇ ve ceˇ le. Yawˇ nyiˇ puiˉ, nyiˇ puiˉ ve mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ biˇ puiˉ jaˇ le. Maˇ meuꞈ jehˇ ceˇ ngaˬ shaˍ g'a caˇ ve naˉ. Hk'e k'o nyiˇ chehˇ ve le. Oˇ, chaw paˉ faˆ nyi, chaw paˉ faˆ nyi. Eˬ, le hk'a ceh yoˬ, yoˬ, le teˇ cuꞈ ve laˇ piˇ ve ngaˬ kaꞈ yawˇ teˇ cuꞈ teˇ k'oˆ la leh, chu hpuiˇ mui a loˍ ve ceˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ naˉ sheˍ le yaꞈ chu hpuiˇ mui a. K'awꞈ k'oˆ a mehˍ laˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ ve laˇ. Hkuˇ nyu kaꞈ, hkuˇ nyu kaꞈ laˇ, hkuˇ nyu beu a ma tcuhˉ ve le yawˇ. Hkui shehˉ hk'aˬ hk'e le le. K'awꞈ k'oˆ awˬ ha k'awꞈ htawnˍ feu a mehˍ laˇ. Mvuhˇ g'a ca laˇ le yaˇ liꞈ yaˇ hkuˇ nyu kaꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve ceˇ le. Hk'a ceh k'ai heꞈ le. Liꞈ yaˇ hkui nehˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ tuˉ bvuhꞈ hpehꞈ heˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le ga piˇ gaˇ taˇ piˇ gaˇ k'o awˬ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le chi awˬ viˉ paˍ Sawˉluꞈ mehˆ cuˉ paˍ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ mehˆ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ awˬ pon hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi yawˇ awˬ chawˇ awˬ te caˇ ve haˍ jaˇ ceˇ k'o, yawˇ ve hk'aˇ tcuhˉ pehˍ chi yoˬ le, aˬ miˍ tcuh leh te caˇ ve, mehˆ maˇ mawˬ leh suhˆ hkaˆ maˇ g'a leh te caˇ te dawˬ ve haˍ jaˇ ceˇ. Kehˉ teˇ maˬ heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi yawˇ ve yehˬ yoˬ le, yawˇ chehˇ a ve yehˬ ehˉ yoˬ le. Chaw paˇ awˬ chawˇ awˬ te caˇ kuiˬ naˉ le, aˉ k'aꞈ paˇ te caˇ ve aˬ miˍ tcuh leh le, hk'e k'o chi yawˇ yehˬ yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Saˍ ma naˍ hkaˇ bon htaꞈ taˍ leh gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te Saˍ ma naˍ hkaˇ bon kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ehˉ liꞈ henˇ ve, yaˇ miˇ ehˉ liꞈ henˇ leh g'a ga piˇ a k'oˆ leh, oˇ a mehˉ htaˇ video htawnˍ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e taˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ teˇ hinˉ baꞈ taˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ ngaˇ ha baꞈ le. Hk'e te leh ngaˬ yuˬ piˇ awˬ mehˍ le. Yaˇ ehˉ liꞈ henˇ ve aˉ poꞈ k'aˇ kaꞈ ciˉ maˇ lawꞈ leh hk'e k'o, ha pa hpfuhˇ k'o teˇ ha pa ve awˬ hkawꞈ ha hkawꞈ ha hk'e k'o teˇ ha pa ve awˬ teˇ hinˉ awˬ ngaˇ ha hk'e yehˇ cawˇ ve pa taw leh le, te Saˍ ma naˍ hkaˇ bon yawˇ teˇ caˉ te leh, a ga caˉ daꞈ g'a ga laˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo gaˇ laˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le, chi teˇ hkui kehˉ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ le. Yawˇ mehˆ maˇ mawˬ ve hk'e te kehˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve ceˇ hk'e te leh chi teˇ hkui le, yawˇ awˬ pon aˬ miˍ ceh k'o te caˇ k'o te caˇ maˇ g'a ve naˉ le hk'e k'o, yawˇ awˬ pon tuꞈ jaˇ naˉ hk'e k'o, kehˉ loˍ ve ceˇ k'oˆ ma le hk'e k'o chi teˇ hkui kehˉ teˇ maˬ g'uˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a ga hpoˆ taˇ laˇ k'o g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ viˉ paˍ shawˉ loꞈ yawˇ mehˆ maˇ mawˬ le yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hu a ve le yaꞈ hk'aˇ yawˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yawˇ geh teˇ g'aˇ chehˇ a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw yawˇ g'a ga taˇ piˇ k'o, ngaˬ feu laˇ k'o yawˇ geh gaˬ tehˬ ve mehˍ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ maˇ ce aˉ mehˍ le. Hk'e k'o chaw awˬ viˉ ma awˬ nyi ma teˇ g'aˇ teˇ hinˉ baꞈ taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ ngaˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve le hk'e k'o yaꞈ nyi g'a piˇ aˉ mehˍ le awˬ shehˍ hpaˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi saˍ laꞈ ma naˍ hkaˇ bon htaꞈ taˍ leh ga laˇ chaw teˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ gawˬ lehˬ ve ca k'oˆ ca yaw maˇ peuˬ ve ga laˇ ve chaw teˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon k'awꞈ naꞈ piˇ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ le, g'a caˇ g'a dawˬ cawˬ piˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ k'a peuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha shaˉ piˇ k'oˆ leh taˇ laˇ loˍ laˇ chaw htaꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ bon uiˍ jaˇ. นี่ก็เป็นสภาพบ้านพี่ซ้อหลุนะคะ พี่คนที่ตาบอด ขอบคุณทุกคนที่ถวายเงินมาให้นะคะ ได้ไปมอบให้กับพี่เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรผู้ที่ถวายมาทุกๆคนค่ะ ตอนนี้พามาดูสภาพห้องครัวแล้วก็บ้านพี่ซ้อหลุ พี่คนที่ตาบอดนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านของเขา ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ